أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул яцал. Жиндаса берцинаб бицен рагӀичӀеб. Ассаламу гӀалайкум нуж киназдего. Камилаб сахлъигун, Аллагь разилъи насиблъун гьабеги нуж киназего. КӀиябго рукъалъул лъикӀабщиналде рачеги киналго нилъ БетӀергьанас, кӀиябго рукъалъул квешабщинабги рикӀкӀад гьабеги гьеб тӀолгояздаса. АлхӀамдулиллагь, шукруги, щияб реццги нилъер БетӀергьанасе буго, нилъ рижарав, нилъ хьихьарав, нилъее ризкъи кьолев, дин-ислам лъалевлъун, аварагасул умматалдасан, устарасул хъизаналдасан нилъ гьарурав. Шукруги, щияб реццги гьесие буго. Салатги саламги хирияв МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда лъеги, халкъалда дин малъизе кодобе Къуръанги кьун ТӀадегӀанав Аллагьас жив витӀарав, гьесул умматлъун ратиялдаги нилъер шукру буго. Гьединго салатги саламги гьесул агьлуялдаги лъеги, асхӀабзабаздаги лъеги, нилъ унеб нухалда нилъее бакарал чирахъаллъун жал ругел ва гьеб нухдасан гьезул канлъухъе нилъ церехун ани, иншааллагь, алжаналда жанир нилъги данделъулеб. Хириял диналъул яцал, Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Аллагьас баракат бугеблъун, нилъер жакъа къвалищан гьарун аралщинал мунагьал чурулеллъун, гьаб жакъасеб нилъер мажлисги гьабеги. Салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, цо лъикӀаб мажлисалъ чурулила аза-азар квешал мажлисазул мунагьал. Мажлис абураб жоялъеги шартӀлъун кколаро гьадин гӀемерал гӀадамал данделъи, гьеб кӀиго чӀужугӀадан данделъун бицаниги лъабабилесул, аскӀов гьечӀесул, яги хӀажат гьечӀеб калам гьабунани, гьеб жоги ккола мажлис. Гьединал квешал мажлисал нилъер руччабазул дагьал цӀикӀкӀун кколелъул, Аллагьас гьеб киналъулго мунагь чурулелъун гьабеги гьаб жакъасеб нилъер мажлис. Жеги салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, хириял диналъул яцал, Аллагьасе гӀололъун цоцазеги вокьун, кӀиго Аллагьасул лагъ данделъанани, гьел цоцадаса ратӀалъуларила, киналниги гьарунщинал мунагьал чурунго руго. Аллагьас гьедин, Аллагьасе гӀололъун данделъаралги гьарун, нилъер жакъа къоялъ щвезегӀан гьарунщинал мунагьалги чурун, эбелалъ гьарурал гӀадин рацӀцӀадго къватӀире рачине хъван ратаги нилъ жакъа гьаниса. Гьединго, хириял диналъул яцал, гьабсагӀат нилъеца киназго ният гьабила, жакъа гьаб мажлисалда рагӀараб лъикӀаб гьабизе кколилан абулеб Къуръаналъул аяталдасан, аварагасул хӀадисаздасан, гӀалимзабазул, шайихзабазул каламалдасан нилъеда рагӀараб жо кквезе, гьелда нахърилълъине ва бегьулареб, хӀарам гьабураб, гьабугеян абураб, гьабуни гьелъухъ нужее гӀазаб, жаза, къиямасеб къоялъ квешаб гьабулила абунщинаб жо, жакъа гьанир рагӀараб гьеб тезе. Гьеле гьеб ниятги гьабила нилъеца. Иншааллагьу рахӀман, нилъер мажлис нилъеца байбихьила тавбу ахӀиялдалъун. Гьанже лъайхъаги гьабила, цин тавбу ахӀилалеги, диде цӀар буго ГӀайшат. Дун йиго Гумбет районалъул Инхоса, хӀалтӀула йиго Махачкалала духовный управлениялъул руччабазул дагӀваталъул отделалда. Гьал дида цадахъ ругел киналгоги руго, дунги, гьалги, нилъги киналго ккола Аллагьасул лагъзал, цингиги МухӀаммадил умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀадамал, салат-салам лъеяв аварагасги абун бугеб нилъеде: «Ва дир умматалъул гӀадамал, нуж цоцазеги рокьайила, гьеб рокьи загьирги гьабейила, нужги рокьун, гьеб рокьи загьир гьабизе гьанире рачӀарал». Гьай, тӀоцебесеб ПатӀимат буго гьале цӀар, гьайго ИчичӀалиса, нижеца нухаса гьание ячарай, диналъул яцал рокьулей яц йикӀиналъ нилъерго. Доехун йиго Меседо Шамил районалъул ТӀелекьа ккола гьей дида цадахъ хӀалтӀулей, гьейги йиго светскийги высшее образование бугей, исламскийги бугей, дагӀваталъул отделалда хӀалтӀулей. Доехун йиго нижер Дагъистаналъул исламияб университетги лъугӀун, Шамхалала ясазе дарсал кьола мадрасалда хӀалтӀулей ПатӀимат, дой цояй йиго Хадижат, Гьейги нижерго Гумбет районалъул Игьалисайго, цингеги гьадина дагӀват гьабизеги бокьулей, Аллагьасе гӀололъун, жиндир бокьараб бугеб кигӀанги хӀалтӀиги бизнесги гьевги букӀаралъу тун, гьадина бакӀалде цадахъ лъуне, дой цояй йиго Хатимат абулей, гьейги гьебго Дагъистаналъул Исламияб университетги лъугӀарай, гьениго дарсал кьола йиги, дой цояйги йиго, дой Хатимат йиго Болъихъ районалъул кьохъа, дой цояй йиго, Зульфа буго доле цӀар, дой йиго ЧӀарада районаласа, дойги йиго практикантка, ДГУ-ги лъугӀун, исана практикала дарсал кьола гъояго йиги, дой цояй ккола ПатӀимат ЧӀарада районаласа, ккола дойги, дойги йиго ха теологияла. Вечерний отделенияла исламскийги цӀалула йиги, светскиялаги цӀалула йиги, яс йиго дойги, дой бищун рагӀалай йиго, ДГУ-ги лъугӀарай, вечерний ДГУ-ги лъугӀарай, гьениб дарсал кьола йиги яс. Гьанже гьедина бараката гьалмагълъиги щун, йохарай, гьездасан дунги йигоха гьединабго бараката жамагӀаталде рачӀиналъ жакъа ниж киналго рохунги руго, щайилан цо росдае къимат кьола нилъеца, нилъеда лъалев чи, ясухъ балагьун квешав лъалев вугони, росого квешабила ккола, лъикӀав лъалев вугони, росого лъикӀабила ккола. МухӀаммад СагӀид вуго дир васгун цадахъ гӀелму цӀалула вукӀарав чи, гьединлъидал дица гьав имамлъун ккарал росоги талихӀалъунги рикӀкӀуна, киналго дида гъодинал лъикӀал ратил нужила кколаха. ЛъикӀал ратичӀони нагагь, жакъаса лъикӀлъизе ният гьабеха, иншаллагь рахӀман, гьадигӀан лъикӀав дибир пашман гьавизе нужеда рекъон гьечӀо. Гьал киназего гьадинал дибирзабиги щоларо, щваралъе шукру гьабичӀони, бугеб нигӀматазе шукру гьабичӀони, гьеб тӀасаги босизе бегьулаха, нужеца адаб гьабичӀони, гьав нижеца Махачкалалиеги вачун, нуж ккелаха цогиги гьасул макъамалде вахинчӀев имамасул тарбиялде гъоркье. Гьединлъидал вугев чиясул къимат гьабе. ГьабсагӀат Хадижатица ахӀила, иншаллагь рахӀман, тавбу. РачӀа, яцал, гьабизин, гьанже киназго тавбу, тевтер мунагь хъвачӀого, хъахӀаб кагъат хутӀизе. ТӀаса лъугьинин, яцал, гьанже нилъ цоцаздаса гьабураб гъибат-бугьтан, гьереси мацӀалдаса гьаризин ракӀал рацӀцӀад, жахӀда-хӀусудалдаса руссинин хӀузуралде, вала-ягӀни жибго тун. وأتبع السيئة الحسنة تمحها, аяталда нахърилълъун гьабизин лъикӀаб гӀамал. Гьабураб квешлъиялда ракӀ бухӀун пашманлъизин, пахрул анам вохулеб салат битӀун цӀалдезин. ЦӀаялдаса тархъунеб зикруялде руссинин, васитӀа устар гьавун, Аллагьилан ахӀизин. Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздаса, мун рази гьечӀебщинаб пигӀлу-къавлуялдаса. Дудаса ракӀ гъапуллъун, кӀалъараб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб хвералдаса. Мун разияб гурелде балагьараб бетӀаса, рагӀизе хӀарамалде гӀин тӀамун чӀеялдаса. Дудаса ракӀ гъапуллъун, биччараб хӀукмуялдаса, дун квешлъи гьабулезда тӀад рекъон чӀеялдаса. Астагъфируллагь, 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 я Рабби, тавбу, астагъфируллагь. Хириял диналъул яцал, цо къоялъ салат-салам лъеяв авараг жиндир чӀужу Сафиятидаги вукӀун, ГӀайшатихъе жинда Аллагь разилъиялъухъе вачӀараб мехалъ, ГӀайшатица гьесда гьикъула: «Мун кинай чӀужуялъухъ вукӀарав?» – абун. Салам лъеяв аварагас абула, Сафиятихъ вукӀанилан. Гьеб мехалъ жинда Аллагь разилъи ГӀайшатица абула, гьадай къокъай Сафиятихъищ вукӀарав абун. Салам лъеяв аварагас абула: «Я ГӀайшатила, дуца хех гьабун тавбу гьабейила, гьеб кӀиго рагӀи ралъдалъе бортани, ралъад гьалаглъилила, лъим цӀамгӀаллъилила». Жеги цоги риваяталда абула, гъолъ гъоб рагӀи гъодин абунцин гьечӀила, гьадин бихьизабун бугила. Ай, гьадинай къокъай абунха, кӀалалъ абичӀого бихьизабун бугила. Гьедин бихьизабуниги батӀалъи гьечӀо, кагътида хъваниги батӀалъи гьечӀо, ишан гьабуниги батӀалъи гьечӀо, кӀалалъ абуниги батӀалъи гьечӀо, нилъ кутакалда цӀун рукӀизе кколеб ва цӀунизеги нилъеда лъалареб жо буго нилъер мацӀ. Гьеб мацӀалъ рачуна гӀемераб балагьали. Киданиги кӀиго бихьинчи накӀкӀахги цоцалъ вагъиларила яги чӀваларила чӀужугӀадан сабаблъун гурого. Ай тӀоцебесеб дуниялалда адамил цояв васас цояв вас чӀвайги ккана чӀужугӀадан сабаблъун. Гьединлъидал, хириял диналъул яцал, питна бекьулеллъун гурел, рекъел даим гьабулеллъун, рекъел бекьулеллъун рукӀине ккола руччаби. Кидаго гӀодосан нилъер умумузул батараб гӀадат буго, кӀиго бихьинчи вагъанани, гьоркьове чӀужугӀаданалъ кӀаз рехулеб. Рахъараб хвалчаби гьел бихьиназ гьеб мехалъ лъалилин лъолел, гьедигӀанги чӀвай-хъвеялде ракӀарун ругонигицин, чӀужугӀаданалъул кӀазалъул хӀурматги гьабун, кӀиго вагъулев бихьинчияс кьал чӀезе толеб. Щай гъодин букӀараб? Гъоб кӀазил къимат букӀун. Жакъа гъодинаб къимат гьечӀо кӀазил. Щайилан абунани, гъоб питнаялде тӀоритӀулелги гӀемерисел руччаби руго. Цо шайих вукӀанила ралъдада, ралъдал рагӀалиги ун, гъобе ралъдаде тӀаде халгӀатги рехун, как балев. Кидаго гъодин как баланила гъос. Цо къоялъ чӀужуялъ абунила гъосда, дуца гъодин как баялъе сабаб жийил хайгин. Жиндир гьунаралъил дуца гъоб гъодин балеб. Гьанже гъос абунила, дие Аллагьас кьураб гьунар бугел гъоб, дуда бараб жо щиб жинде бугеб? Цингиги гъолъ тӀокӀаб жоги абичӀого, радалиса какие чуричӀого квенги гьабун, кваназеги гьавун хвитӀайила рос регӀанила. Реханила гъо шайихас ралъдаде тӀаде халгӀат ва тӀаде хӀетӀе бегьула вукӀанила, гъобе лъелъе халгӀатги анила, гьасда как банги бажаричӀила. ВачӀанила ав рокъове пашманго, чӀужуялда ас бицанилаха гьадинаб жо лъанила. Гъолъ абунила, букӀун бугищ дирги гъоба дагьаниги участие? Цо дагьаниги дида барабги букӀун бугищ гъоба жо? Кинил абуни, жакъа радал дица мун какие чуричӀого квенги гьавун витӀун вукӀанил, бугодай дида бараб, гьечӀодаян дудаго лъазе букӀин. Гьеле гьедигӀанги бараб буго бихьиназул къисмат нилъеца гьабураб адабалаги, нилъеца, нилъер рекӀелъ бугеб иманалаги. Бихьинчи хал гьабураб мехалъ гьев гъарин вуго, кутакалда пуланав чи вуго гъев. Нужеца хӀисаб гьабе, кинил абунани, чӀужуги, лъималги, жеги эбел-эменги, кинав хъизан гьесда тӀад гьабун буго БетӀергьанас хьихьизе, тӀадаб жо буго гьесда гьеб. Гьеб хьихьулеси батӀаго гьелъухъ батӀаяб хъвалеб кири букӀунаро, тӀадаб фарз буго гъосда гъоб. Амма чӀужугӀаданалда тӀадаб гьечӀо хӀалтӀизе. Нилъ хӀалтӀула гурин. Нилъ чӀун рукӀунаро, хӀалтӀула. Гьагъаб хӀалтӀараб жо хъизаналъе, гьагъаб хӀалтӀизаби хъизаналъе къваригӀараб жоялъе хӀалтӀи, гьагъалъул чӀужуялъе кири буго. Кутакалда кӀудияб кири буго чӀужуялъе. Нилъерго рукъалъе гьабураб жоялъухъцин нилъее кири щола буго. Хириял диналъул яцал, Аллагьги разилъулеб, росги разилъулеб куцалда хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьедин хьвадизе кканани, нилъеда лъазе ккола гъоцин. Лъалареб адаб кинха абилеб? Лъазабизе ккола. Лъазабизе кколелъулун, нилъер аварагас МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеде амру гьабун бугеб: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة», – абун. Ай, гӀелму тӀалаб гьаби, гьеб щибаб бусурманчиясда ва бусурман чӀужуялда тӀадаб кколин абун буго гъос. Щай гъодин абураб? Лъазе кколеб буго нилъеда. Къуръаналда жанибги абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: «بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». صدق الله العظيم. Ращад ругищила лъалел гӀадамалги ва лъаларел гӀадамалги? ГьечӀохъе, гьедин Къуръаналъцин батӀа гьарун руго, лъачӀонани тӀагӀат гьабун бажаруларого. Лъаларев чияс, кӀварги гьабуларев чияс как Квен гьабулаго щиб жо цӀалилеб лъалеб гьечӀони, яги цӀализе кколеблъи лъалеб гьечӀони, лъазе ккола, тӀалабги гьабизе ккола, гьединлъидани нилъер аварагас абун бугеб: «Утлубил гӀилма минал магьди ила ляхӀди», – илан. ГӀелму нужеца тӀалаб гьабейила кинияласа бахъараб лахӀдуялде щвезегӀан. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб гьабизехъин бугеб хӀалтӀи кинда шаргӀалаб бугойилан цӀехун лъазабун гурун, цониги жо гьабичӀого рукӀине. Гьеб шаргӀалда рекъон гьабураб жоялъухъ нилъее кири буго, шаргӀалъул кӀвар гьечӀого гьабураб жоялъухъ нилъ жужахӀалде ине рес.